Musibire mutaba kutuhondera kusikira hali okutulolera osibire ota oraire ota mulingo okali akasimi kanu kwenda kuba nimbaramukiyaho amabara Julius Kyomuhendo nyina Jenny Jenny Lini Jenny Line Jenny Rose Jeneti fesi mpyaka muno baitu ojja kwikara nogira ojja kweyongera kugirora kunogirora nogirora almost buli wiiki ha mukutu gwaitu guno gwa Kitara TV. Jenny Line wangi amasanzi gali gata hati saa zino haluikalire hano. Ngahulira go. Eh? Go gaingi garowana. Ogira ebigambo bingi nkurwa bikubulizire. Byaha nti bikambuzire. Bazo turamukiye. Mbaramukizeho abaturoraho nambali mukalihona amabara anyo amanyiro ka Generation Center abakira nga bamanye nka Janet yantunda obukaita Central Market muje mumpagire nkusima na clients bange abampagira mba akatale level 2 opposite Esther Cafe Ice Cream yamba hano nimbayizo okaita obulungi muje mumpagire okaita obona nyinabo. Obukaito bwona bwina Jenny Nyinabwo. Shoe Center. Jenny Shoe Center. Jenlin Shoe Center. Jenny. Jenlin. Jenlin. Eh. Jenlin. Mujarubaza oruchina mukusandara. Oba ruchina oba ruki yauke Jenlin Shoe Center. Tumwine anteekaniza eno tujaga kuba ntukora nawe timu oba tugiyete tuta tugiyete tujja kutunga eibara pinimano toze eibara naiwe otoze eibara lya shenu. Mulingo tujja kuba ntugiyeta Jenlin tujaga kubaho hano buli wiki. I think buli kya baraza shenu tugiteeko ga kya baraza. Otandike wiki night Julius na Jenlin. Yaba JJ J and J. So Jenlin bikuru barabita. Bikubata bityo mpora abaana mpora. Nkawura bakusazira omugambo ine eywire lya nanka lya viewers. Eh, bakabibaza mali baka nti mwaliro lya viewers muliro renye muliro ra. Oliregeddirege lya viewers. Niyo ndibalegeire ndiresere mukago bulo mali roro. Baba bakagamba gataaga ebisiraani. Bali kandi omugoya kubaga ebisirani bantu inyo kagabega ebisirani nfunda okukana ibere likuhingura ino obwingi otasa kujora blouse munjwere nkabuno. Osanga omuntu nayegomba ka blouse kano kajuwara mpaka ntasa kajuwa ko kibere kikuba kikoze kihingura ine. Hata obu nkajuwara hano katekama akalega fashion ingisire. Hata ono isanga ni hao batu wego wadde tuine ibere eribi okusanga ono nanyegomba nga singa mene otubete omusikuka ka blouse ko maini nkajuwara. Bugeta bu crop top. Ha, crop top white bun namba ini nkagiyamo akusanga one ibere one ibere yawo likoto likuhingura ino obukoto nomubiri gote likubalansinga mbanyo ku Onoteera muno Jenny Line oizire n'ebiso byonna. Kwaba kampingura nawo bantu inye tubaza amazima ka viewers mukarora batu kandi kampa emirembe. Mbiyamba. Kyonka ge bagamba ebisiraani timwina bisiraani. Ebisirani biri nkaha iyo manya abana benga abakabi hano atawuna nabalina ibere nk'eryange lino ye mama kandi batana na kizibu. Kyonka gakubayambaho n'okusevinga ati we malogira kalegako. Ninkaihanka ninkenzaki. Gatuyambira kimi nikonya gambi tukyajua na bulega okosanga abandi bakogoma omutimba omutindo gwaitu osanga ola kulega ebero bakabone nyonta ntalegene mu ka blouse nana alitaisana nga kalisulebe nina kunyuma ngo misikoli. Balitegerera mu fayiro. Ii mawe. Kandi hati abaisiki biro bino mu kusevinga muno budget abatu ati iyo to spendinga habulega ati bakangamba na nikati Ii mukyazispendinga. Mawe ebintu bihindukire bojo inywe nenika tukiyajuwalira kimo mawe ora tu akajo G-string bwaitu ora tu kajuwaraga omuntu nagamba naganaga musoko tajuwere empale empale eri mwiro ni watagirora nyongi zi wulira. Lining baitu buleira buli twatunga twaraga zi lining ezo nizitukora kubi biro bino zi lining misa timuba nazo. Ii mawe boje ebintu bihindukire kimu tugarukira G baketa G-string. Kyonka kandi amazima gali nti omusiki bwomuleeta okamuyihamu akantu wako okayihamu oti kona kaba kahuzihuzi oti Abana anti buli bani araba kajure kateni Oyina mulingo ziri bazeta isana. kateni ogiyamo tino nogirambika tine sako chwe kusoka no mulyango ega bakateni empali zine za ezabu zine manyazi patra bikere mali ni gama eba kateni ya mulyango. Kandi ate Jenny nkugambe nekintu ekindi abaki mujwara bino ebinanka ebimanya buno bubayika mujwara buwaki. Wewe obubayika obwo bulinda singa oyeteera ekigwo mukama wange. Bojo timwenda. Ojura ka dress ka round. Kinyenda. Mawe, Omwisiki buli kimu bakiboine hati. Omwisiki oba nokyamutandikaho okwenda kumwanguhya bwangu bwangu ainaleeyo amanyazinga airekya haiguru inakurwana naki Alina ogaruka afeti. hagati yaho ogaruka niko gamba. Like obwire bwokumara n'omutinkuura bwo buka bukutucwa muno. Anti okwesanga olaine akabina kaina akamanya nekekikyamu nekihinguraine naga wewe kankasibasiba abantu batabaza naga kanyitike mu binu bintu byona. Baitu mulekerawo kujwara obwo bunanka nyo titimbo bwokuba nojjamu omusajja kale keganyire. Niko kola bijustring niko bikalo okumpa obuzibu obwokuba oizire hati tugeze hati nkaiwe kaloli weibere lya view lya view once tokujwara kalega ako nkuiha mbuiha muntu bata okusanga oli mbona abone kumwihaho ba maybe ize no gujacket kandi ati bakumanyagana kujwara fashion. Nimbona abona kumwihaho gujacket, mbona abone kumwiha blouse, mbona abone mwiha akalega, ngaruke hati hansi mwihe ya iguru, mwihe omanya appetite yone ehuire yogaire baika manya mwihe ekyomunda edakika ezo zona zaki appetite efuire geira mukama wange kugambira mwina kutusasira nti bokubuzire mu musajja ize wetegekere murundi gumu omanye hati nti ana ino nkonya koze video genya yenda kuolekya bulomwe emulembe gutuna agenderaho. Bo mulembe tuli gutalega naye otalega abako obutukuba tutalege ni kikuruma. Okengere chokobra ogenda musajja na complaininga leka kulega bankanyowe. Okengere akajistring omuka nkajoire but G-string zino tunamba tuzijuwalira okura empale yange nenjuwaire. G-string ni again. Okengere hata rohe enguye ezokusanga nizendebwa makali kaitukali bona tubanabwe but kandi nakuba ne empale ezo kusigikira orgoiro ojuwaire okusanga orgoiro kuroleka na kale rukukwase mune kihingura empale nayo neraba ne star design. Teka maka G-string ka oli bateka kintu kyona nikikora kiri hamuzuri nginengena munengena kiti. Baita ato muba mu nsonga mali mujaro nako okajuwala batu bukwenda aitwa aba expert abo buikaire mu ofuna ngero okateka akandi bakangamba nti obunanko mu bujuwara bubaikaza mwenda buli kaire kone ekyomo bya naiwe. Kisigikira kisigira omuntu ngeri yakuzire bulomangira emberaza babibazambe batu kandi abantu bitaha iyo nkanti ati nyo nkugamba mpora bakangamba ngo mu bujuwara kala kahuzi kagenda nikekusa hali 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 ha animoro hali ntukaire no bano yenda bya nuko nyawulire nuko bangambire osango ina meki yoyo kiki nikikuikara osango ina koyo omwoyo gumuro nigumikara umbe gumujuwa bali kandi kandi kantabihuli hae wamaiwe guba moyo gwaye baitu je no mazima galinta araba isikie abaine ekyoyo kyo kwenda kumuteke mu ekyoma buli kaire. Hata aronke tribes tribes ziro hanu hanu na muno bampura ni babazamu n'abasoga abo baina bende ekyoma buli kaire oburaire obwita ntu ina mulingo tubweta tuta baina mulingo babweta oburaire pinimani bakiyita batu muisukazi kuba nayende ekyoma buli kaire akasigiri arone ibara mulingo bakiyitamu nekarara akasigiri akarwara manya kikyaho tokusa kumumatiza mulungi muno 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 akasihiriza ekibara kinyebere mukomentinge munjukize ibara ekyo nuko bagambire barumu kandi na omulembe ogwizire bwire buno hati buli akabaro kyabo joni bagamba omwana ogwo njamuraba njamuraba okimaya besina otangiye kuraba abasaija bakuturaba mawe buli mwaturabonga ntukankana omuntu nakubyamba kyalo ntakutera nduru banchawure omwana obisika kuja nakuraba myamegali nekara kutekere okura Julius ogo aje foranja kumulya hata nekalize omwana omulire kumba ni wakulire nabara kandi hati mutandikire nokutubala enamba nogamba namba emu namba tukuba no mwaito kono mwanga ko nikuteka kisika ningachi Julius niwe namba 5 waki ora nikutiki owo mazeni mutika ngatona hoyiri bakutulia abana baidha baizikibiro bino bakutukozesa they using iyo ikaliza omwana go nkamuli ohayagambiro iwaka kuliwe yakulire ekitongole kikurwanirira obugabe bwa abasaija mutuyambe abaisiki batwita batumaraho mawe boje buli omuntu na omuntu abatokora abwire buno omuntu no bakuchawa tikiyali kiyaka batu kana omuntu nakuchabuli no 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 stressing no wa kyalo kunchabo nyenkyani nkuri replacing mukwikara mu namba nkurana nkuteire ndi nkurana nkuteiro nkurana nkuongeire hondi baga nti baitu kikuyamba muno by the way omwisiki akuturora borabo ina ka boyfriend kawe as long as kakaija go muwanyu kubunga ako kakia okyali freelance ora otaikaliza kuba na ka boyfriend kamu otherwise kajja kuchwa omutima ochule ono bara kuchwa omutima genda genda mwananka kuchunchubiza okengere busa kuchura dani bwara kubinga kiro kino pini mana kuchunchubiza esaye zigaruka you understand pini mana bwara Nakuchua genda mwa Julius abimale. Niko gamba ina kuikara ono obushuwa wa mukubetaga obushuwa. Obushuwa binakuba noburaba 10. Okengere ati bubire niko kwa abasikiti bakyacho ankabuli. Okwasanga omusiki omutere simu ngambe wewe. Bebi mpa ya abiri geisoke okutere nduru. Ngera nifuna onde oli namba zinga namba 2. Ninga ola kolera nimanyiro nakolera na kitege ki abiri okengere. Hati kono jeno takagamba baby you smart musente zange. Hata unkuchawine kange nono. Nono barantezo omuntu ningani ningakwa namba namba 3. Twata basibisize isoke tulemega manti you are smart. Ndi smart asente zawo mukama wange. Uri smart of course weteire mu sente. Nteka mu sente mbe smart azawe. Ube smart nkuroro uri smart. Kandi abasike timukyaswara timukyaswalire kimu omusiki musibira kasoke kanga sente zange kyalo ni bombo ine nyirire okona ntwala out omunyiriro gwange atokwenda nkutwale out mbu nkuteire mu sente onyirire hazange. Ate nyo nkuba nyina right kuka mubara nkwehindura omfuna mugayigondi ate ogwo mugayigondi niwa kuba kuteire mu sente zokunyirira. Iwo manyire otokuba bimanyire byange oyina kweteka mu sente onyirire nkutwale kurungi nonyirire ohagambi niko kwatukyabalekera kimu. Ndikuyabaleka muleke kutumanyira buno bunata kuteire mu sente ati kaharoho ati karoho musajja unyaroze nagamba osibira isoke lya bei kyonka nogenda nakasajja akajja kuhe emitwalo 2 zitakugura na isoke dosibira isoke doteira mutu but kwandi osoka kusenge ijo kageze nako out obona obokamanyire osoka no kasengeje no karura kainamu. He aro yagambire nti musajja akubata kuteirema kasente kusibisa isoke taina na taina na bunanka na busobozi obina kutuyiraho. Era taina okutuyira sente okutuyira sente zange kutuyiraho entuyo azikutuyireho baita ina kakuteiremo. Aha kateiremo abe ndiko bagamba titeremu obuko titeremu sente abakino nofunamu abakino leka ola teremu ne watu yanira byayi kyosigani kyoku. Aha mali okabaliza kantako ati ijo nkaba ijo aho nkaba nanka mu kirabo bayira abana bayisiki hano hoima ni betega bataki mali kandi baize bajure mu town mu bake ay bakaba ijire ijo eri mu bare menya bayiro abataki bati kyonka tibakutaisa sente abataki bakabagambira ngu tibahingura hahegi emitwalo 2 era iwakundura no gamba ojja kwetega abataki bakwaka sente tibaina nabaize besibire bali akuzihayo nakuoleki hano kiri hali ogamba nti kugamba ego bakuwa abataki tibakutaisa sente. I'm telling you bakababugurukia oba bakatunga babuloka oba bakakora bakabanyumiza bakabaga abana bawe imana tuli bangu nkugambira tukutera orusoke wo orusege araka isiki kenyaruzira kaisiki manyire kimukana kato kebengereira abataki yagamba ruhanga wange wewe omwana araba nainde kyome kikwahuka namanye wewe obwikara wewe ndagamba tomenye obwikara aha mwe bya Afrika nabitama ona obolya karamu no katama ona kulya he kacheri Afrika nite tugira amani era nite tukusako basemeza kugambira wewe omanye wamayi obano olya akasenta aho gumira kimu kandi bagambira abasajja abanyuru abasajja abanya Uganda nite tukusinga burungi munsi yona mali timukimanyire tabarunge era betukwanda mukasente kyali mubacheke abo mukasente mukyali mubacheke ate kandi akasente mujja kutugumira mutwendereyo mulingo tukali nyowe nako atukungambye nibe bimbegeni ebingamba hati kankugambire omunaku talya. Aha bakagamba omunaka atakozere alina kulya atakozere tawa kulya dala enjara hati mukama wange tokozere toyina kasente okwenda kulyanka okwa kulya muwo bantu nye love tali musente tenyuma love tali musente tenyuma ode naka oja kunye bujinge tenyumira kimujinge omuntu bano mukwatota na sente nagamba juli nilirante sadi lirande kadibo jenye no hurambe nekiniga aro yangambire ngo akaba nakwanwa akasajja akagufu na akarwa kali kagufu kati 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 obukamuhaire sente ya ragana isana ofono ma udebo nakamurora ali muraira atakyaruro obugufu bantu nye love nyume ina makasente okenge nyume ina kasente niko gamba hasente hali abakazi batuikize bahikira nokunanka balai nokudating ebiwaiziku habwe sente ye tujabidate nga mukago tugenda nabyo sente agaiki waiziko kinu kinamu sente ati bantu nyakasente koka kunyuma nokula omwana kwa hiyo bwire bwire buna musana nabyama mukino gakiri kangene mu kibaro oko mfuna rankoma mfuna kasente kange bate bwekuliri baita baisiki bekuliri sente zabo balike abantu bakayenda akora anta obusiru bwa baisiki bwino buro kamba gambe baisiki bagenzi bange inye ekimutaka kumanya timukemene mtiwa litane helicopter niki kimutaka kumanya iyo okwende milioni 10 umusige musami mbabe nkwana milioni 10 mbene business abana bakonda boutique iyo Abaana bakwenda boutique. Bayeta CEO. Okengere. CEO, ndi CEO. Abaana mukwenda boutique, beto boutique bujabanaga biti. Okuba nala muhanda aina akutunda ebikaidi nawe aina business. Noba kwedi mitwalo 10 eri yawe kunyuma. Bantu nye obokuba no imukanya nkiyakara. Notaka business kawo nokora obusente bwawe nangere bunyuma nobukwatamu. Nokora otuba mirimo ko nibatukozesa. Notura noro mugage sente zomukole notema kasani ziri zawe. Zikuba nizikunyumira. Hata bakota kwate mitwalo 5 egyo. Ogenda okasubasubura yo sokisi bunikanika obo bujistring obunkubaza hobo. Okateka muhanda okatunda. Bakwende sente za amani akora ali selebu baramura batalamu ala street town atunde bikaide. Baramura street town atunde bigayiga hali. Nagati kira kusura ko yetu nibeto kwani mukwetunda kapitegeja kumare sirirem. Eja kumare hukuke. O yesanga kapite yamara. Oina kutopinga kapite kwano gitekamo ojuke abisimu kwani mwerunga runge birunge ebyo. Nje ubuje ko biro gwe beyi. Ojja gwa beyi. Bakangamba aroho buntu bakangamba aroho buntu abaisiki obakutekaga hansi okwe nibwo bukuleta amazing. Bakumanya atagenda mwa Julius. Tena feelings zayi. Nakatekayo kaleta amazing. Antara abantu abaisiki abomere. Ati nakatekayo ati ogenda kuikaliza ngo omusiki na amazing tamanya ati. Kumbe gabego kusonda busona. Baisiki bagenzi bange. Bwaba tatungira omusajja agenda nagabuwandura nko mutoyi nigadomokara. Nuko nyahulire abaisiki mukwekura bintu. Obuntu buliyo mawe bukwawukana aliyo bokufunza buli obuntu bukwawukana kimu. Mufunza ye kwetagisa jeni. Ekwetagisa. Kosangola ine benseni namba. Agyaro kion. Ekibafu kugambira kandi abaana bataba kusinga nibo bakuba baine ebibafu abaana bo bakutandika ebintu bindi ni bakiyali ante okuru abantu binyemba gambire obwire bumeko bambeera. Okwesanga omwana akulire mu mbeera mbi nako nabazaire banu tujja abajunana habwaki omuzaire okwesanga omwana nakwegomba akantu. Akasente oyina kukurumira tokusaka teka omwana nabakata imbagenda katanga ebintu ebyo biri nibukiyali. Okwesanga omuzaire tokutwala bujulanizibwa ko muzaire omwana muteka maka sente akira kasoka akaboina kasibire oyina sente okulumira kwenda kunyirira omwana wako nasibu. Oba kwende bya bwangu. Ati biri bya bwangu kwesanga omuzaire narumirwa akasente bayina ko bakabyamire. Omwana kumukiza nogenda akora nagamba ikaramuka otakora hata omwana ho naigire emizigi narabagezi babe bakunyirira akasoke bakasibe nagayo tukwandi kandi ndoga wasona arabana ngamba akagamba kitagamwa wasona akampa kasente. Nosanga byamena waso nyenkia byamena John nesanga hata omwana kandi ekintu kino bakakitandika kibuyayo n'abasajja osimbuire. Tikiri kurugago guba moyo gutahira nuko bayinire ebibabu. Aha. Nosanga betu kandi kisikia nobongo mu misiki. Kasoboka omusiki atakwenda akora nibyo ojja kukarama bino yetunda. Nigamba zima. Hati ito abamanyire kukolera kasente kaido osanga ndaga how business wananga rutatutonyo barando batanyo omusiki akonyirira tinyina ka business kananga. Nyaka business kango karora. Kampe mirembe. Kampe akasente akangenka kwata ni akangenka kwata amazima n'emirembe yona. Hati n'emirembe akangenka lye n'obusinge atala nakungamba. Nyombaire ningamba. Baitu nkurozero ina nankejo kanura. Oli murwaire wenyine oyina wokufera. Wewe oburwaire bulimu we ka typhoid kakunyuya kuzaana. Omahati biro bino mukega akakodyo kokuteeka okanura mwina bemukwenda kuiba. Baitu wewe kaija bi infection. Kamu kabiri ki infection kamu noteka akakanura noterera abantu noterera amasimu nobasindikira oteiro kanura nosindikira John nosindikira Julius nosindikira Pini. Ante okusanga omusika takurwa muka sente. Hano ruramu kizibu no tusuka mutere kalenge no ruramba rasobora kunanka koya kasente kwa mukizibu obo muterere simu kamugawo kona kuli chips chips takora kitaziku. Okana ndamuterereza ntakora ndakora mukizibu kyo oburwera rakoberera ono gawewe kamukeme arakampa kasente. Kandi ate kandi wenda kuleko kafa. Ni tinko kiza nkufua. Nkufuna onde abikora. Nkufuna onde mbwangu bwangu. Kanulege mukugibiraho muno. Iyo tujagibira betu kandi buzibu. Abantu kabatano wengabona ni basindika sente ezeirwaro. Kutukoraga. Abesiki betano tukiyarwara. Abakandi nanyo bundu waire wewe bulomba ni ndabamuhanda era weje ni bakutuweketo. Okengere ndeba muntu weketa obadde era wewe. Omuntu ararwalo. Obutulwaro ati baratuke. Baba nibagaba kutuwekera. Mama. Agadera jeni yakuruga muhanda bamutuwekera. Boja abantu mukona nzale malimba boyini bari kwani myaka 3 ingaji yikiza. Haba kininzara. Zara kara. Iwo bwazaire mama. Nyonka. Amagoba ogaboineira. Ngagonga boineira nyina abana. Zara yo. Ate kangamba okura ngambire okuzara kuno kwendo zalo yendeze. Oba okadiba toyina kuzara. Kuli kudiba. Batu kandi okuzara kuno. Ajeni bazamazima ino omusajja kuzaramu. Nyina omusajja nyina we. Batu kandi nyina we. Rugali bana abayayayo inabo bayi. Omusajja nyina we. Akatakuzaramu. Kwa akora kuzara kuno. Kuone omuntu yesaliro. Oko oyina kusoko kolerera abana obo kuzalira bigambo bya bantu hoyire. Hata kola town hano. Mubaze ibara. Aliyo. Mubaze ibara. Tinjamubaza kwa Mubaze ibara. Omusajja aliyo gamurwa. Aziduzo. Mubaze ibara. Ompe 10, ipe 10 mubaze. Osakubaza ibara eritaliyo. Kwa mpe 10 mubaze. Bata kutuweke. Kwa okuro abantu nyo kuzara kuno baisiki bagenzi bange wamuulize point eni. Nje nyokonya kozenya kugamba evideo nyagamba. Baisiki nyo bokuba otakachwiremu kuzara soko byeganya kwa tukona kuchakara. Kwa sanga omusika kwa kuchakara. Okora kuchakara kwa kuzara. Omujona kohereize no kanzalia kana. Omaza akana kazara ito tubentugena kuchakara tuzaire. Nuka mwana iwe hata mekiturakora. Ndiro mwana kialero ngene mubara mwana iwe ngona kuchakara na nyo. Abandi bakubaleka gano munje basekera. Baba ize nankano bageta batene. Piriton. Aha, mwana nabyama. Mugana kwetira abana. Obo utakachwire mu kuzara, ebikuzara byeganye. Murolera ali nyowe. Nyo musikiti ngendeze kuzara. Era tinja kuzalia gabo bya abantu. Balira ali nyowe. Wamewe utakachire mukuzara ne family yomwanyi ne bandi bagamba kuzara bagambe bazate bali bakazi. Osanga bakazi walimu musikiwe zara zara. Iwe ekintana nikiyota ina. Baitu misa iwe abaisiki town hano bakuhereza abana babo Piriton babyama nibagenda mu bara kubakoma. Gamba no kutulekera abana bana kuteresi mu ije lino linka ningawe mwana ndi mwange hano. Mbo oliyo mwana kangoletera omwana wange ono onyama mu ndiro nyina namba lingene. Ntamanya ine kishuwa. Nkubaha woningi. Nanyonye nkangumisirize nyine ensonga. Obana ndako kuzara soko bigumisiriza. Akone nyo tifoke araba bakuletera omwawe. Ye mama ruhanga wange. Era mbani mubiro betu woningi bairo njiwahire. Amazima tujiwahire. Abakuhereka omwawe abana nibagenda kuchakara. Nanyo ngenda kuchakara ndi musiki muto. Nanyo nkyatoza kyala tinkafuni musiki akuntire kibaga. Wade nyina wono betu kwani tukiatoza. Akyali muyaya. Kwatali betu kwani tukiatoza ina kumugaita nga badinge tukabalizege. Unakona abasiga batano ko ochuzinge kurungi oteka ine. Sombe size omusajja otamuhuliza hali omusajja. Wewe. Areki no bikore byo kuteza amagezi. Oinagonda mu betu kana rekita wewe ari bitakwetagisa agonda. Umama sige bomugondera muno nakafuka kamanyiro. No ina musajja ina muhulira. Kuhulira nyana bitayoli. Ate mukama wongeze mumba nnyo obwire buno. Samsung ino agenda out ndi mwana muto. Tijaga ndi nkuzire betu kandi tojegenda mbarondeke munju. Ogende mbara we nkokora yoki. Tugenda aba. Atali musajja agenzire kuchakara. Habwe ensonga ki nanyo ndi muisiki. Hate bimuja bikoro gabe sikaba zaira kwa amanyire chalaja ali mbufumba agumira omwana we. Mbaka ninyo bwo takazaire mu. Kandi arona abasiki abazaire oni banyirira kusingana batakazaire. Mali abakweteka maka sente niberolera. Aha kankuyirwa kantu kana. Abasika bakuiba basajja. Kamba ibira kagambo kano okimanyire mugano mweba abasajja baitu batu kano okimanyire esuka ya roho hafu yange no musajja roho hafu yayi okwesanga omusika kuyo musajja wabandi ngabo kuba kumusibisa isoke okay ngeki ntege kumbe nyina roho hafu yange isoke eri ati na yiba no no iba damage damage yange no gigwa iyo notamwibiraho no gamba hati katumere katuyana nawe iwe no iba akwa akole surprise birthday kumbe tugitesezege soge kuteka musente kandi nekindi alizindi mukuzehaga wamaiwe niteka mulyango uyi mama bakwihaga surprise birthdays nane ngamuwa baby ankolere surprise baby ankolere birthday ntamanya nuwagiye hayi mama ebintu bya buli kitu kubiyekoleraga kugambe tukubiye nyara araba amanyine abamanyine mutawuni muno osanga nasudde omusajja rent asura nasura niwe ali mbufumbo niwe kususura rent akwaguye mwojo oruno mbeso wene rojero wakweguya mukama wange no barukweza rwabo satone nambalo garo tuwara tane kiyamwongeraho akwenda muno mwojo omujo no bakuchitinga omuja kujja nasabiga nyino miskini aganyira ijo bikolera muhara wabahinda baitu leka kujirega abasajja babandi ati kuli bajerega okwasanga omujo takuteka mu sente omusikini wene nateka mu sente omusikini jana abaddu papa ninye mbagambire mwana banguliga iPhone bebe wanguligo mwana obukate wangu obunji wene ka blouse ni wabo nteiremu amazima tugama tuseka amazima tugama nyo byeteremu wenka abasajja tuli batito tumina kutukwata kurungi mututekemu akasente bosayo nyo amazima musajja wange muteka mu sente choka nteka mu anteka muteka kwa anteka nyo Julius sinja kuteka mu sente otenekyo kumba ngukuteka mabwe ensonga nokuba tota ataine kyakwa yina muteka abwe ensonga jeno ijja kudiba kadira kandibe kandibe muhara wabahinda kandibe abahinda barantuwara nakukwata kurungi omutekemu akasente amuteringyo nja kudiba abahinda muromu nja kuntuwara nja kunfunira omusajja dero wewe ndafuna omuhinda mugenzi wange twachumba abahinda mukaoka banenya abahinda namalimu karibu samsinga ina akumanyira omusajja tena akumanyira akakuikayo ati kono hindura bakazi kono bakiyamya tikuli bakyamya baitu kandi obukuba oli mugezi gendera pese yange kinkugambe huliriza omeyo bwana nda kwejombe bana nyo okura bwire buno omusajja atakakolera ka business nenda kuzaara omusajja wateneke akakuheri no kirura leka ninda kuza ojagana kubonesa bomwe otaki kubonesa mama wawe Obonesa abazaire bomwetaka babonesa bakabonabona kukuza. Oli ebbi. Aha, bakabonabona kukuza, bakuteremu fizi, ataka kubonabona n'omwijukuru. Kandi leka kubonabonesa abazaire. By the way, nanyara ekintu kyentenda ko omwisiki kuhimba omwana akamutwalira Mali. abazaire baye. Omuzaire akakulera, Yabonabona naiwe. Kandi ate omwene omwijukuru abonabone nawe. Nyobo Jane. Nanyo tinkyenda ekintu ekyo. Nyowe obunanda kuzaara mujja kubaza. Fine, arona abazaire abenda abaijukuru maye babalinde biki biki. But kandi omwana omuzaire wakakukuza yabonabona naiwe, kandi ate nawe ayongera abonabone n'omwijukuru. Mama Nekyo wanga, teke mama, tinkyenda. okura mama wange agamba buli mwana n'omusalaba gwayi. Nyo gwange kagwetika, aha. Omusalaba gwange kagwetika nyabakuza. Nenyo bularaza ayitika omusalaba gwaye. Ate nyo bunjuke kigambo kya nyina nyewe kyo ngamba kankole na amani. Akama mama wange tukawa tulina kasente karombo. Karobe tukanti kali mbuka kokurolera abaijukuru. Kokurolera abaijukuru. Kali ko muzaire nkawona wake kolera Buli kaye. mujukuru wokalesera. Aha. No muzaire akolera akozera kasente akaye. Newe kora kawe. Wekolera kawe nawe okora bwino omwana wo mukazi. Omwana takyali omusajja. Bikaba byeira buli. Mbwibwire bwa hata kuzara omwana kuba wawo omwisiki. Nakuzunga na street ate abakugamba Jenini Zara bakunyumirwa mbena wa mugongo na street nizunga nda right road nda pass road ngukuzunga. Oboti nakuonkya. Ati ati kuli ati kuonkya mbu mama nyo ii tukuonkya gana baba tugambe ngamba hano abana bagagaruraho. Kutuonkyaga. Ii mama. Kandi abakazi mwina kuonkya abasajja by the way. Wewe. Mubonke, Bali moro mubonke baby, aga. baby nabo wewe. Aro misiki yanyumize yangamba Julius amazima gali nkaija town hano ibere lyange liri litiri yemereire. Baita abasajja kibalikozere. Mali. Ligwire. Mali. Abasajja bali karwire balyonkere. Mali. Balinaga. Kyonka amazima gali nti omusiki alina ibere likuchumita liti abanyuma. Anyuma, inye timuku bana nyanyuma. Buba ni bukuchumita buti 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 buti. Anyuma, Buti, olibatira mitima y'abantu nke. Ba mitima y'abantu. Ono ono bamwikiza. Nya abachali bange Bano wamaye babana. bakulira nka. Awanyo. Ngakulira Kiganda aho. Ha, Kiganda na town. Ha. Ngakulira Kyakatayombao Kiganda nyakulire. Ha. Ni hao mwaita aho nyine Jena nyakulire. tebyo mabinge ebikura bire mu town. Bira. Burawa kulire Kiganda. Byaha, byaha. Ate kula ngambe kula akantu kano, ujue kula akantu kano. Okura town eno. Buli mwisika kulira town hano. Baitu kano yisango moja kuwana wa mwanga. Nefoka moto ya bulo omuna ogo nkamuraba okamwanga. Abasajja nyina mwino ogo muze. Kyonka ate abakulira town hano by the way bamanyire town mugikenga mu Kantu baba yaye mu wewe. Urugezigezi tuba na ruwingi. Iyo ujya kutegeza mu buloma kamuraba ko mu rugezigezi rutwina rukujuze bafu. Kandi ate osanga ndabasajja baira town hano bakafokara abanywani banyu. Ati bwina ababakura bamu bwire buno. Nosanga ate abagaiga bwire buno osanga abagaiga baina abana abakura bamu. Kyonka iwe omumanyire kuzura omumanyi bamukunyumizaho. Mwabarozere. Ate nosanga ola jatamanyire omugaigo nankaine oburwaire. Batu kandi iwe bakamukunyumiza oira nogawe oburwaire wewe. Oli kavera wewe. Nyogamba nyondora munaba isikia baba baizira town hano abahiyaka ni bakyaija town hano. Batomera muno kyali. Batomera gakora. Batomera. Ari nyaro bunsanga nanka omuisiki. Obanko mu parking yo mu nanka aheru ye bara. Musanga ine ki muisiki no gaha atomeye. Atomeye. Mali. Atomeye. Neta robo omunyoni wetu wafuna omuisiki. Omojo nafuna tugeze omunyoni wange omuisiki nafuna omusajja ngadere wewe nankayo. Dere wotomeire wewe. Ogo no maraga chulera no gamba ko mulekere kyona kyokora. Kandi abakwendanga nabano botika yakawa maini wajali mubi. Oyo ndio chulerereyo wewe byawo bikufere munda. Ofoke bifera munda. Akobo baza oyisanga ola ibimbire bigambo nabikyolezo omugayiga nagawewe. Wamanya. Oiro gamba nti biro bina abantu sibakyaina love. Omuntu era kumurora that night akuba naenda agende kihuwe kihuwe. Love ta munsawo Julius, tukena love love ekafuka yo munsawo. Oma love nti bagirya. Iwa gamba manya nyaunya love yate ine kusanga. Aro nyagamba nti love tetamere. Tetamere love. Ojo kuja na love bagamba love without money is like tea without sugar. Tosa kunywa chai etali musukali okusaginywa. Oginywa. Wewe utanura. Twanywa gebikange. Twabinywa but onantulo omulembe gwa .com. Omati niko wamanyi. Tula mlembe gwa .com. Without money is like tea without sugar. Egeni eta omoto mwange oba ebimoto ya buli omu baninye love etali musente nyuma. Tenyumiraho yadde. Akwenda kumpa love gereza abo mwanyi na family yo mwanyi gibaiza kuba omuzaire woja mweza love tajja kwetama ko mwana wayi. Omusigaza alayiro uko no inakweza omwana wabandi love gisigaze giyerire. Araba penimana abatagaba nsembi abo barakora batabagenda. Baliye love yabo. Mugiriye. Bagiriye. Ato munakutarali bagenda banyina ba. Baralira abanyina babo bagende basora abo mwabo. Banyanya babo. Banyanya babo. Swera ab'omwanya abakola tinjage. Mama wange atere sima akona akasukali. Nyepera pasire tokona nchitingi. Tibiki yakora na iwe. Ate ebigamba bikunyumira kimwe ina akasente. Baita ati bojo nyondo. Omuzera atere sima gambe mwana wange nsinike ekitwaro. Ndikubikuno nterere bebi wange we nsinike ekitwaro. Nkongawe bebi nyonkwe nayo tukana akasente ka. Nyokwenda nyondolere family yo. Tikuliko family yo mwaitu. Just nkugambire nkaswere enfuzi nge nyakunyina kurolera family. Kisikinge twaswere enfuzi na nyonte ndebwe enfuzi mbunda kurolera. Geno yorolera family zo mwanya. Halafu ya ugenda bagirie. Genda bagirie. Lero najja kunsobora. Genda bagirie. Woma iwe. Love oba kumpereza yaka sente. Gitora love yo himbe gyo love yoko nakumpa gitolera bomwanyi bagitolo baragiri. Gitolera bagiri. Tuingana dro. Hati love mukagitira kimuti mukenda. Tekyaro love tali musente kunyuma. Omwana wabandi ogenda mukafoka basubuzi. Era tukusubuza busubuzi. Singa amanyire ekiro kyange kyokufa buli kinkwenda nyandikirire. Wegonzo tagafiire. Kyaroho tagabaire kufa. Wawe mukozi wawe no mukazi wawe. Ebona no baraga wegonzo tagafiire. No kyaroho tagabaire kufa. My fresh bad man. Na Kaliba Sinex. Boys. Tuba wa Kitara TV. Daily. Tutugiosa. Gitege na nyowe ngitega. Subscribinga, olikinge, sharinge, hona halokali, okomentinge. Fire. Akitara TV. Kaura Boys titurugao. Bo. Kitara TV kwegesa kumanyisa.